Сылын аайы баччаларга сүөһү хотоҥҥо киирэр кэмигэр үгүс ыал хороҕор муостаах баайын сүтэрэн айманар. Таатта улууһугар бүгүҥҥү туругунан оҕуһун сэттэ сүөһү сүппүт. Кыһалҕалаах дьон сүбэлэрин холбоон көрдүүр-ирдэһэр баҕаттан WhatsApp-ка бөлөх тэриммиттэр. Бөлөххө Чурапчы улууһун Арыылаах, Кытаанах уонна Таатта нэһилиэктэриттэн сүөһү сүтүктээх 118 киһи баар. Туора көртөн Кузьмина Анна Ивановна тэрийбитэ. Үрдээн сүбэлэһэннэр булаллар уонна булбут дьоннор бассааптан тахсан иһэллэр. Вообще үттэ бу борооску. Маҥан бааймыш. Бу манан кытархайдаардаа ити. Мария Егоровна бөлөх суруйсуутун көтүппэккэ кэтиир. Өскөтүн былырыын түөт сүһүтүттэн ытыс суттубут буоллаҕына, быйыл сүппүт оҕус тыһаҕаһын көрдүүр саҥа ньыма көмөтүнэн буларга кыра да буоллар эрэллээх. Кыһыны быһа кыстатан-кыстатан баран аны сыл таһааран бараммыт биһи бу сүөһүбүтүттэн матан олорорбут куһаҕана үрдээх буолбатах да. Холобура, идэһэ оҥостуохпут, сүөһү бии гыныахпыт дии санаабыппыт төрүт суох. 84 сылтан сүөһү тутар Баһылай Альбина Баһылайаптар эмиэ биир тыһаҕастарын сүтүктээн олороллор. Кэтээн көрүүлэринэн өссө атырдьах ыйыгар харах далыттан мэлийбит. Онуоха атыыр борооскулара хаайан үөрүттэн араардахтара диэн тойоннообуттар. Бэйэм көрөн итэҕэйиэхпэр диэри дьону көтүрүөхпүн баҕарбаппын да, ардыгар абарабын ээ диир ыал ийэтэ. Кыайбаппын диэтэхпинэ, тохтотоору гынабын. Көрдүүрбүн даҕаны, отон көрөрбүн даҕаны. Ордук. Дьон айаҕар дуу, били туох айаҕар дуу тутан биэриэхпин баҕарбаппын, хороҕор инник абатарабын. 2010 сылтан баһаана хаһаайыстыбалаах Уйбаан Дьөгүөрэп сыл аайы кэриэтэ биир эмэ сүөһүм итэҕэс буолар диир. Быйыл идэһэҕэ туттуохтаах үс бэйэтин улахан сүөһүтэ уонна биир киһи гиэнэ мэлийбиттэр. Халлаан сылаас эрдэҕинэ туттумахтаан ырааҕынан-чугаһынан көрдүүллэрин уураппаттар. Көрдүүбүт, оттон көрдүүбүт аа. Бу күннэргэ ол туох Дэбдиргэ диэки там барыахтаахпыт. Барыахпыт этэ. Баһылык сүбэ мунньаҕар ылыллыбыт дьаһалынан тыа хаһаайыстыбатын салаатын хонтуруолунан уталыппакка нэһилиэнньэҕэ өйдөтүү үлэтэ ыытылларыгар соруктанна. Ол эбэтэр сүтүктээх киһи тэриллиилээх хаһаайыстыбалар ыаллар хотоннорун, сүөһүлэрин көрөрүгэр хааччах, мэһэй суох буолуохтаах. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.